Paso Pordoi, 2240 SLM. Gnente belo. Ancora registrando, eh? No. Spontaneo, parché xe zone frede, eh.